Amakuru aravuga ko ubu ngubu noneho Bukavu ibintu naho bimaje gukara ubu bikaze, kuko ngo ubu abanyakazi ndetse n'abandi bantu imirimo yose yamaze gufunga nta barimo gukora, kuko ngo batangiye kwikanga ko umutwe wa M23 wamaje kuhagera. Hakaba hari umwe mu baturage wabwiye ibinyamakuru ati ibikorwa byose ubu byamaje gufunga, kandi aya makuru yamaje kandi kuza gucicikana ku mbuga nkoranyambaga ko nyine uyu mutwe wamaze kugera mu marembo y'ikibuga cy'indege cya Kavumu. Ariko hano hakaba harimo abaturage cyane cyane abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bakomeje kugira impungenge, ni ukuvuga ari mu bwoko bw'abatutsi, bavuga ko abasirikare ba Kisekedi bashobora kuva muri uyu mujyi ariko bihoreye, bikaba byamaje kubatera ubwoba, bakaba bamwe batangiye guhunga. Ariko ku rundi ruhande hari abandi baturage bo bari kuvuga ati twebwe tugiye gushaka imikindo kugira ngo twakirane ubwuzu n'urugwiro M23. Ikindi gihari ni uko bamwe mu batuye mu mujyi wa Bukavu bavuga ko abayobozi bawo ndetse n'abandi banyamafaranga ubu ngubu ngo bamaze gutega rutemikirere bakaba bageze i Bujumbura. Hagati aho kandi nubwo ibi byose biri kuba, Uburundi bumaje ngo kongera kohereza ingabo ibihumbi n'ibihumbi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ngo bakaba bagiye kongerera imbaraga ku bandi boherejwe mbere kugira ngo babashe guhangana n'umutwe wa M23 mu Gatumba. Ingabo rero z'igihugu cy'u Burundi zikaba zamaje ngo kohereza abari hagati y'ibihumbi 8 na 12, ariko hakaba harimo ngo n'abari batsinzwe ku rugamba ubu ngubu basubiyeyo, bakaba basubiye muri Kivu ya ruguru. Ubu bari kumanuka, bari barasubiyeyo, bari kuza kugira ngo barebe uburyo kindi ngo biyunga ku ngabo za Kisekedi, noneho ngo barwanye M23, barwane ku mujyi wa Bukavu ndetse n'inkengero zawo. Ikindi bavuga ni uko ngo ndetse izi ngabo zoherejwe zamaje kujya ku nkengero z'umujyi wa Bukavu, zikaba ziganyije mu mabatayo 5 ari mu misozi miremire ya Fizi ndetse na Uvira. Ni mu gihe rero batayo ngo ya 22 nayo ngo yamaze guhabwa inshingano zo kwiyunga n'abandi basirikare b'u Burundi bari Bukavu, ngo kugira ngo bakore ibishoboka byose ngo uwo mujyi utagwa mu biganza bya M23. Ibi rero bikaba bisobanuye ko imirwano mu mujyi wa Bukavu igiye kuvuza ubuhuha. Rero bantu turakomeza kubikurikirana uko amasaha agenda ashira, turakomeza kubabwira uko byifashe.